Pinaka genah wisata Kabupaten Gianyar, majanten patut setata maparidabdab. Panglimbak pariwisata ring Gianyar mangda sampunang kaulengang ring siki genah kémanten. Kabupaten Gianyar sampun narka indik wewidangan sané dados kalimbakang pinaka genah wisata saha sané nénten kadadosang. Wewidangan punika minakadinipun genah industri, kerajinan, usaha, agrowisata, pertanian, pengembangan pariwisata wiadin genah jenek krama. Akéh taler wewidangan sané nénten dados kalimbakang pinaka genah wisata, nanging kantun kawangun akomodasi pariwisata. Parindikan puniki ngawinang panincap pariwisata nénten imbang kawéntenanipun. Manut pangurati pariwisata Nyoman Arjawa, wénten wewidangan sané sampun kosek antuk akomodasi pariwisata. Pemerintah sepatutnyané prasida midabdabin kawéntenan genah wisata ring Gianyar, mawinan panglimbak pariwisata imbang ring samian wewidangan. Ada daerah yang memang zona itu adalah zona untuk pertanian ataupun perkebunan, agrowisata dan lain sebagainya, itu ada pembuatan jalan untuk kaplinisasi. Padahal ini lahan-lahan ini lahan produktif. Nah, ini yang masih rancu, masih ketimpangan ada di Kabupaten Gianyar. Satu sisi juga ada daerah yang memang notabene overload untuk akomodasi dari pariwisata itu sendiri. Nah, solusinya pemerintah Kabupaten Gianyar harus bisa menata kembali daerah mana yang bisa dikembangkan untuk pengembangan dari pariwisata itu sendiri dan tidak di satu titik. Anggannyane ngaptiang, pemerintah nureksain becik perizinan pariwisata. Arjawa taler nureksain, yening akomodasi pariwisata sakadi vila, hotel wiadin homestay, akeh sane bodong. Adi Setiawan, Bali TV.